Nos ta pone turismo riba, ban bisa, riba e agenda di tal forma ku nos ta sigui elaborá, kontribuí, desaroyá nos turismo di Kòrsou. Un punto klave ku a sali afó ta nos ta mira diferente formanan ku nos ta ser animá pa di rethink nos forma di aktua. Nan mi bo komentario riba esaki. Korekto. Ami ta kere den un desaroyo konstantemente bo mester ta habrí pa repensá i basá riba esei bini ku akshonnan diferente i otro pa bo keda krea kultivá bo produkto turístiko. Anto e tipo di seshonnan aki ta importante p'esei ke men di tremendo, ke men di nos mester ta habrí pa rethink, regroup, rebrand, react. And work together. And work together. Anto un punto masha klave mes ta ku e asuntu di lei di turismo, e bo por bisa ku tin un consensus nashonal ku mester yega na dje. Sigur sigur, mi ta kòrda mi a bai den bo programa kaminda bo a trese dilanti un lei di turismo, nos a kohe kos ei tene duru, manera bo por a repará nos departamento meo a start ku e basenan pa un lei di turismo, ki mende esaki ta un di e akshonnan konkreto ku nos ta bai traha riba dje. Anto un lei di turismo ta un di e partinan institushonal ku nos mester pa sigui engrandesé turismo na Kòrsou. Sí, hopi interesante. Mi ta felisitá bo riba esei pasobra e lei di turismo ta yuda nos organisá ken ta hasi kiko, kon, anto kon bo ta kontrol'é, anto di manera ku un punto klave ku bo personal a bisa ta ku e sektor mes tambe mester self-regulate su mes. Korekto, korekto. E ta trese klaridat. E ta algu ku manera nos ta desaroyando ta bai mester pa krea klaridat ken ta hasi kiko i kon, i tambe parti di handhaving. Ke mende nos ta ban traha hopi duru riba e lei aki i promé ku fin di otro aña e target ta pa e lei aki ta ratifiká.